Pero ahora. Cogemos el pañal y lo ponemos recto. El cachorro en la posición como cuando son adultos y van a hacer caca. Lo intentamos porque son muy pequeñitos. Ponemos una servilleta y vamos a intentar que haga cacas. Empezamos a estimularle por al lado del culete, el rabito. Ellos, cuando van a hacer caca, levantan el rabito. Pues como los adultos, pero en pequeñito, igual. Intentamos que no se resbale, las patitas no tienen mucha fuerza, pero bueno, estos tienen ya 15 días y además esta raza es bastante fuerte, tiene mucha musculatura y aguanta bastante bien. Es un cachorrín de Mini Bull Terrier. Es muy bueno, ha comido 50 mililitros. Y entonces, pues, tiene que hacer cacas. Si paras de estimularlo, él también para. Entonces tienes que intentar no parar. Hacer el mismo movimiento que haría la mami con la lengüita chupándolos. Y tú intentar hacer con el dedito el mismo movimiento. Sin tocarles mucho el culete para no hacerles luego que se queden escocidos. Porque claro, si comen 5 veces al día y cagan 5 veces al día y mean 5 veces al día, pues si estás tocando todo el rato el culete, al final se pueden escocer. Y tampoco es muy bueno ponerles una crema, porque ellos están juntos, se chupan unos a otros y pueden chupar la crema. Y no es conveniente. A veces tarda bastante, como ahora. Pero bueno, al final tiene que hacer caca, porque es muy, muy importante que hagan cacas. No pueden estar comiendo y no hacer cacas. Si seguimos, a ver si lo conseguimos. Se resbala, pero bueno, ahí estamos en ello. Así despacito, ahora se ha tirado un pedete chiquitín. Yo creo que ya va a hacer caca enseguida. Y bueno, esto es cuestión de paciencia. Las primeras veces cuesta mucho, pero cuando ya llevas unos cuantos días, pues va más rápido. ¿A que sí, chiquitín? ¿Que vas a hacer caca enseguida? ¿A que sí? Mientras tenga el rabo para arriba, quiere decir que va a hacer cacas. ¿A que sí? También se mueven porque son inquietos, son chiquititos. Pero bueno, ¿ves? ¿Veis? Ya va saliendo la cacutita. Y seguimos, no paramos, no, ni en ningún momento. No paramos porque si paramos, él para. Eros, va, date quietecito, cariño. Venga, que vamos a hacer caca. Mira, parece que me ha escuchado y está quietecito. ¿A que sí? Venga, va. Y así, si vemos que le cuesta salir a la caca, cogemos la servilletita, que para eso la tenemos, y le limpiamos un poquito así, ¿vale? Y entonces cae. Esto es muy poquito lo que ha hecho. Para lo que él ha comido es muy poquito. Pero seguimos. Entonces sigue saliendo más cacuquitas. Mira qué cacuquitas. ¡Hala! ¡Qué grande! Intentamos que no se manche las patitas. Si se mancha luego se las limpiamos. Lo movemos así para otro lado. ¿Veis cómo al final hace un montón de cacas? Ahora ya acabó. Ahora le limpiamos, doblamos la servilleta, le limpiamos, vemos que no tenga cacas en las patitas y ya a dormir.